O, da chi yn ymuno â ni rwan ar gyfer cystadleuaeth ola'r dydd yma yn y sioe fawr yn y sied gneifio. Pencampwriaeth iau cwmni anrhydeddus y Gwlanwyr ydy hwn, a'r un yn cynrychioli Lloegr, mae Ben Dogrel. Hugh Williams yn cynrychioli Cymru, Sean Fairclough ynta o Gymru, Frankie Brown o Loegr, a wedyn David Scott o Ogledd Iwerddon yn cystadlu ar gyfer gwobr hael iawn, gwobr gyntaf o 350 o bunnau. A mae cwmni anrhydeddus y Gwlanwyr yn elusen o Lunden sydd â diddordeb mawr fel criw o fusnesau yn y diwydiant gwlân, ac felly maen nhw'n noddi'r bechgyn yma i'r eithau. Maen nhw'n rhoi arian ar gyfer hyfforddiant, noddi ymweliadau ac yn y blaen, a mae'r bechgyn yma i gyd wedi ennill eu lle yma trwy gystadlu yn y sioeau ar hyd a lled Prydain sydd â'r enw Royal yno, Royal Ulster, yr Royal Welsh wrth gwrs, ac yn ymlaen, a Royal Bath and West. Ac wedyn da ni'n edrych rwan ar rhai ohonyn nhw. Sean Fairclough yn fan hyn a diddordeb ni wedi cneifio'n dda iawn trwy'r dydd, yn cael bach o drafferth efo'r ddafad yma. Tro yma maen nhw'n cneifio 5 o ddefed, dipyn bach mwy o her, ond bois bach, maen nhw'n gyflym ar hyn o bryd. Felly, ar bedwar, dyna fo i chi. Sean Fairclough ar bedwar, mae'n ddrwg genna i. Frankie Brown yn mynd i mewn am ddafad. Ond yn y cyfamser wedyn, David Scott yn y pen draw na o Ogledd Iwerddon yn mynd am ei bedwaredd ddafad. Hugh Williams o'r Bala wedyn, a'i bumed ddafad allan ac yn cychwyn yn syth lawr y goes na'n agor lawr y cefn ar ddau wedyn. Mae gennon ni Ben Dogrel fanna ar bump. Lle rydan ni? Frankie Brown ydy hwn, mynd i mewn am ei chweched dafad y fan hyn. Ie, da iawn wan, ac mae yna gneifio safonol dros ben y fan hyn. Mae'r bechgyn yma wedi bod yn cystadlu trwy'r dydd mewn gwahanol adrannau, ond rwan mae'r wobr fwyaf o'i blaenau nhw. 350 o bunnau yn siŵr o fod yn ddeniadol, ac mae'r cystadlu wedi bod yn rhagorol yma trwy'r dydd. Mae'r neuadd y gneifio yma wedi bod yn orlawn, fel da ni'n gwylio Frankie Brown yn pwyso'r botwm, ond Sean Fairclough ynta yn gorffen gyntaf fanna. A da ni wedi bod yn cael llygad ar Sean ar hyd y diwrnod a wedi bod yn cneifio'n safonol iawn, wedi ennill yn barod yn Llambed. Llongyfarchiadau mawr iddo fo. The Worshipful Company of Woolmen silver medal and the sash, the local man, Sean Fairclough.